الله عليه وعلى آله وسلم. Padahal ite ni dengan Islam. Dengan Islam, ite Islam. Kena lueq ite ni dengan Islam, ite dait Islam. Apalagi kena dengan luar Islam. Ite dengan Islam sendiri, tao Islam no. Ya. Kaset si bro. Tengulang-ulangin Al-Fatihah. Memang 17 kali tembaca Al-Fatihah paling kurang. 17 rakaat. Te solat bilang julu. Jari 17 kali te membaca Al-Fatihah paling kurang. Li Al-Fatihah ini di sana tauhid. Ite bertauhid mun te solat. Ite ngeraos bareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite njoang syirik. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngenta. Hanya Engkau, ya Allah, yang kami sembah. Hanya pada Engkau kami minta ngenoling ta. Tetapi kenyataannya ite siwah ngaku di'te maran di'te ngendeng le Allah doang. Ternyata ngendeng le dengan mate endah. Ngendeng le patung. Patung si tetalat dalam kubur nu. Mun ie tendengin berarti ie patung. Nah, ongkat te lain, pengakuan te lain, pegawean te lain. Di'te tao ah, di'te tao diriq te ngaku. Karena di'te tao ongkat te ngeraos. Dengan mun ngeraos, ie tao ongkat nah. Ite ngeraos bareng Allah, di'te tao ongkat te. Nah, ie kekurangan te ini. Di'te peki wah memperhatiang ya arti dari Al-Fatihah itu. Padahal lekalai dengan apalah. Ngapalang angkun de solat. Usolli fardal apa ngendah? Zuhri misalnya. Allahu Akbar ngendah. Kabiran walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila sampai akhirnya. Baca Al-Fatihah, baca surat, ruku, bacaan ruku, i'tidal, bacaan i'tidal, sampai salam. Apal deno. Laguq apa arti dari ongkat-ongkat dalam solat, di'te pelajarin ya. Fatihah apa artina? Qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad apa artina? Subhana rabbil azim, subhana rabbil a'la apa artina? Nah, ini karena Ar-Rahmanir Rahim isyarat kepada tauhid al-asma wa sifat. Perlu tetao tauhid al-asma wa sifat ini. Angkin ndaq na belanggaran ongkat te dit angen te. Lueq belanggaran ini. Ongkat te ngenang subhana rabbiyal a'la. Apa arti Subhana Rabbiyal A'la? Ite ngaku Allah Maha Tinggi. Allah siq tesembah no, Ie Maha Tinggi. Laguq leq angente, Allah ndeqne Maha Tinggi. Meno pengajian de. Leq laeq. Karena pengajian dengan Allah ndeq leq atas. Kan ngono pengajian deh. Allah ndeq leq atas. Ongkat aja Allah Maha Tinggi ngenda. Ongkat dah, laguq angende ndeq. Ongkat, jadi belanggaran kan ini no. Bertabrakan, bertentangan. Pengakuan de di tangan de, di nebe de. Ite ngumbe karanin. Ongkat ngenang Maha Tinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq angen de ngenang ndeq. Ite ngumbe aranin no. Ongkat te lain, angen te lain. Ite ngumbe aranin no. Nah, mare ini ajaran. Tembace Quran, wa kallamallahu Musa taklima. Allah ngeraos bareng Musa. Angen te ndeq ngeraos. Ongkat aja ngeraos ngente. Laguq angen te ndeq. Kan, kena pengajian te ngenang ngono. Nah, ini ya. Pengajian te. Engke te berusaha ngumbe aranne meriri. Meriri siq wah sedaqne siq tukang. Sekat gati. Iya, bade kan temulih lekan awal molah ite. Dit meriri je. Ampo tukang-tukang ini siq wah peririn te no malik tulakang ne mare. Iya, ngono. Ite meriri kena paran te no salah. Iya, siq peririn te paranne salah. Engke ite anu kanyan. Meriri kanyan. Ke masing-masing ngelekang agamane, masing-masing maran agamane kena. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Masing-masing maran agamane kena. Agama Kristen, ye paran dine kena. Yahud, ye maran dine kena. Buddha, ye maran dine kena. Siq lain no salah. Bid'ah, ye maran dine kena. Ahli tasawuf, ye maran dine kena. Ahli kalam, ye maran dine kena. Bitenggaqne siq kena Quran hadis. Allah dan Nabine siq kena. Pemaran te ite, Allah doang siq kena. Nabi doang siq kena. Pemaran te ite. Laguq sine ndeq tetaoq. Apa pemaran te ite? Allah kena apa salah? Nabi kena apa salah? Nah. Araq dengan ndeq nyadu, Allah kena. Araq dengan ndeq nyadu, Rasul kena. Karena araq agama lain, aranne agama tasawuf. Agama tasawuf ini ya, paranne guru tasawufne lebih afdal dari Nabi, lebih mulia dari Nabi. Makna tasawuf. Angkaq ndeqne turut Nabi, karena araq siq lebih mulia. Siq lebih mulia ulamane tasawuf. Menongkatne. Quran, ite jaq siq tejunjung gati Quran. Malahan rukun iman. Tenyedu siq Quran, ye rukun iman leq ita. Laguq ahli tasawuf ja, paranne Quran ini koran. Paranne Quran ini ngorang-ngorayang. Quran apa sok syirik kanyan ngene. Kenapa? Karena agamane nganggoang syirik. Agama tasawuf aran. Karena nda agama Islam ke tasawuf ini, agama lain ini. Laeq de takalang siq dengan paran agama Islam. Padahal ye saling jagur ini Quran ini bareng hadis, bareng tasawuf. Bejaguran. Bertentangan. Angka ulama tasawuf bareng ulama Quran, ye bertentangan. Ite maran tasawuf ngorayang, nengka ulama tasawuf nu maran Quran ngorayang. Oh, masalahne. Yang petengenang agama lain, tasawuf ini nda agama Islam, ya agama lain, lain dari Islam. Yang pun bertentangan kanyan. Nah, itu dia. Ini wah bedait, tasawuf bareng Quran ini bedait, wah bedait. Ini isu te pesubuq ya. Ini pesubuq Quran bareng tasawuf ini. Salaq subuq wah tandangin ka. Tasawuf, tasawuf doang, baru nelumbuq. Quran, Quran doang, baru nelumbuq. Lain agama dengan. Oh, te pesubuq aja ni ke bedait. Quran nganang kanan, jangan nang kiri. Quran zikir kode-kode, iya nganang nyorak-nyorak. Iku bedait. Ya lain dengan. Nah, itu dia. Kita tahu ini. Laguq ndak kena silin deh. Itu terus terang. Nah, iya, wano. Paranne Quran hadis ampas. Karena ndeqne Islam. Karena ndeqne Islam, penongon ongkatne. Enggak ne si njunjung Quran dengan Islam. Quran ni kalamullah. Tasawuf ni ja ongkat dengan dini-dini, ongkat dengan tasawuf. Nah, keda anu ni jelas-jelas nengka ja. La ilaha illallah. Nah, angka Al-Fatihah ini, ya tauhid kanyan, laguq tao artina. Besang ya pun ini milih badaq ida arti Quran lah kalai. Akeq de molah nyaut dia Quran. Ambe tasawuf ini ye ngelakuang syirik, sedangkan Fatihah ini ye balaq dengan syirik. Mun tengenang iyyaka na'bud, hanya Engkau ya Allah yang kami sembah, hanya Engkau yang kami sembah. Iyyaka na'bud. Wa iyyaka nasta'in, dan pada Engkau kami minta, hanya pada Engkau kami minta. Ono ongkat, ongkat temuni. Nah, ya ulama tasawuf ni nemilin jelasang ini, karena ia bertentangan si ajaran tasawuf. Tasawuf je ngendeng wah li dengan si mati. Ngendeng wah li patung. Sembah Isa, sembah Uzair. Pada ne doang ino. Sembah Allah. Pada ne doang. Sembah Allah, sembah Isa, sembah Uzair, sembah patung. Padene doang ino. Leq ite leq tasawufne je wahdatul wujud aranne. Padene doang. Nah, ie pertentangan Al-Fatihah ini siq ajaran tasawuf, ie ampun ndeqne badaq side arti dari Al-Fatihah. Inyebut ini dah. Dengan si masih solat ni masih rendah, masih bawaq kelasne. Lun suwi-suwi namatang si menah tinggi kelasne. Nah, bel menuah tamat je bukan ndaraq tekhawatirang wah ngene. Ndaraq petih apa-apa wah. Neka lur sekedar baca-baca. Sekedar mbit berkat. Dini ndaq netoq kenene. Nah, kena lamun netoq kene Fatihah ini, araninne yang ngorayang. No, ajaran nengka dedeit nengka. Ngorayang kena Quran. Wah, araninne koran. Wah, Quran ngene dagu ngorayang ngene. Jadi, tasawuf ini menurut Haji Muzammil, ndeqne Arab lekanne. Sedangkan Quran bahasa Arab, nabinte dengan Arab. Khulafa-khulafane dengan Arab. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ie dengan Arab. Jadi asal usul Islam ini ya bahasane Arab, nabine Arab. Tasawuf je ndeqne Arab. Dengan Farisi, Parsi, Persi, Persi, Iran. Karena ndeqne Islam. Angkaq aran Nabi ndeqne Arab. Tasawuf ndeqne Arabi. Ndeqne bahasa Indonesia, ndeqne bahasa Arab. Tasawuf itu. Ya, maksudnya Haji Muzammil, bro. Ya, tejelasang kah kedung temasih idup. Lueq ide pade serengan kena tenjelaq tasawuf. Bedagu do alur ke de serengan. Alur de serengan. Sok tejelasang kebenaran. Sang ndeq naraq dengan mele jelasang merine lun. Tejelasang bemeh. Karena ndeq tuah dengan rongkat dengan jelasang masalah ini. Nah, alahan simbala ite no. Ndaq ke desut tasawuf. Lah, temi ite yang ini. Nah, kan tejelasang neke ini. Karena lueq ya nyorak-nyorak ngelakuang sini. Alur kah? Be, iya ne nyorak, bete te nyorak su endah. Nyorak jelasang Al-Quran. Ite je Quran no telakuang ite. Ne paran ie koran, ne paran ie ngorayang alurang. Quran ni terus gin tebace ite je. Karena ie agamante ite je. Ie sumber agamante ite. Agamante ite. Islamte ite. Nah, itu dia. Quran no. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ite ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirne jauqang. Cara Yahud, cara Nasara. Ite ngendeng kanyan leq Allah, akhirne jauq cara sila kuangne siq dengan Yahud, siq dengan Nasara. Ngenoling te. Laguq pegaweante ie kanyan. Pegawean dengan Yahud, pegawean dengan Nasara. Ndeqne leq luar masjid doang pegawean dengan Nasara ini. leq dalem masjid. Pegawean Nasara. Ini mihrab ini. Mihrab ini. Selapuq masjid bedoe mihrab. Siq piaq ni siq dengan Islam. Selapuq masjid, membianang dadi de doang mihrab. Padahal mihrab ndeqne Islam. Mihrab ini ndeqne Islam. Lekanne ndeqne Islam. Mihrab ini lekanne Nasara Kristen. Pekan selapuan dengan Islam siq miaq masjid, araq doang mihrabne. Put ni. Karena ite dengan Islam ini enggakne pegaweante nurut dengan toaq. Ndeq teketoanang ape dasarne pegawean dengan toaq. Ndeq toaq. Pokokne dengan toaq gaweq ye, gaweq wah. Angkaq syirik ini ngono masih. Syirik ini lekelae. Dengan syirik ini, mun dateng nabi-nabi, balaq ye pade syirik. Enggakne jawabanne. Bakan tebilin pegawean dengan toaq. Hadza ma wajadna alaihi aba'ana. Bengene dait kami dengan toaq kami, ngene gaweqne begiu gaweq kami. Ngono angkun manusie lekelae. Nah, mihrab ini ngono masih. Teketoan dengan siq miaq masjid, bekande miaq mihrab. Ya, dengan toaq te lekelae miaq doang mihrab. Megaqne dalilne. Mbe hadisne? Ndaraq. Ndaraq dengan ngotoanang hadis. Ndaraq dengan Islam ngotoanang hadis. Enggakne ketoanang pegawean dengan laeq ngumbe gune miaq masjid. Selapuq masjid araq doang mihrabne. Ndeq naraq siq ngenang masjid Nabi, ngumbe gune masjid Nabi, araq ke mihrabne. Ndeq naraq beketoan merino, ndeq naraq. Ini jeriwat ni demuq denger. Ketoan be ulama-ulama ini. Siq de anggap de ulama. Masjid Nabi araq ke mihrabne. Masjid Abu Bakar, Umar, Utsman araq ke mihrabne. Ketoan ulama ini lapuan. Nah, itu dia. Angkaq ulama sunnah ja. Mun tame leq masjid araq mihrabne. Nah, ini masjid toq dengan Islam solat. Ini doang mihrab ni ja, Clinton solat tene. Clinton nu presiden Amerika. Ye solat tene leq mihrab. Disiapkan untuk presiden Amerika solat leq mihrab. Karena ye bini ni. Kristen nu bini mihrab ini. Itu dia. Yuk, kali Quran araq mihrab. Iya, araq mihrab leq Al-Quran. Leq Quran, وكلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Nah, ape aran mihrab? Lueq arti mihrab. Kamar siq paling penting leq bale, mihrab aranne. Jadi, ndeqne mule masjid, ite jaq leq masjid doang toq tendait mihrab. Sebenerne leq balente araq mihrab. Majelis paling taoq, kamar paling penting, itu dinamakan mihrab. Nah, itu dia. Sebagai arti dari mihrab itu, Apa katanya di sini? ثم أخبر تعالى عن سيادتها، siadat Maryam, وجلادتها، kesabaran Maryam beribadah di mana? في محل عبادتها، tempatnya salat nyembah Allah itu dinamakan mihrab. Tempat Maryam di rumahnya, di rumah atau di tempat yang disiapkan baginya, itu dinamakan mihrab. Ndeq kena mihrab, mere bahasante nengke, bahasante nengke siq aran mihrab, taoq imam leq masjid waktu salat. Ada mimbar, taoq khatib, waktune berkhutbah, ie aran mimbar. Mihrab je taoq imam waktu salat, ie aran mihrab, bahasante nengke. Bahasa Quran je tempat yang paling penting pada manusia. Maryam, siq jari mihrabne, tempat yang paling penting sama dia, rumahnya tempat salat. Nah, di sana, di rumahnya tempat salat itu, وجد عندها رزقا. Tono daitna selun-selun wah araq rezekine tono. Sehingga Zakaria ngatoan ie, "يا مريم، أنى لك هذا؟" Lekan mbe ke makanan ini, ngene. Mbe lekan juq makanan ini? Dari mana ini makanan ini? Selun-selun wah araq. Nah, itu dia. Maryam menjawab, قالت هو من عند الله. Lekan Allah ini, ngene. Nah, jadi mihrab, ndeqne mihrab mare bahasante nengke, taoq imam waktu salat di masjid, nah, itu dinamakan mihrab. Nah, araq tene je tempat salatnya si Maryam. Maryam dengan nine ndeqne jari imam. Maryam nine ndeqne jari imam. Balene ini mihrab. Ie dengan nine baiknya salat leq balene. Kamar yang dikhususkan untuk salat bagi dirinya dengan nine leq balene, itu ini dinamakan mihrab. Nah, men araq kamar khusus udah salat leq bale, ino aran mihrab. Maryam bedoe taoq khusus. Taoqne salat leq balene. Ni siq dateng juang makanan, sunditne wah araq makanan tono. Leq mihrabne Maryam. Angkaq Zakaria beketoan. Yo, mbe kelekan ini? Nah, itu, mbe kelekan ini? Maryam menjawab, "Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, itu dia. Ah, kita tahu aran mihrab dulu ini. Ah, pengajian tene lin segini ini. Arti mihrab nengke tekuat ngaji dengan Islam. Ndeqne toq imam no doang aran mihrab. Nah. Mihrab taoq Maryam beribadah leq balene. Ya, maksud dengan mihrab di sini. Nah, itu. Ini ndak bergandengan si mimbar ini. Leq balene perlu ape ke mihrab, mimbar leq balene. Besi gene lawan ngeraos. Ne pidato leq julun sege leq balene. Maryam ini kan berkhidmah ke Baitul Maqdis. Iya, dia dibuatkan kamar di sana. Kamar khusus. Jadi bergandengan di sini, Mbak Niki. Iya, perlu apa sih mimbar dia? Dia hanya perlunya ibadah, sholat. Ndak perlu sama mimbar. Yang perlu sama mimbar imam, meme. Iya, ino si ndeqman sholat Jumat, khotbah julu, pidato julu. Mimbar ni ya atasan engkona. Akhirne dengar si dengan lueq, negitaq si dengan lueq. Ya pun atasan kedi, kene gitaq si dengan lueq. Ya, nulau kelembu. Iya, Maryam dengan nine perlu nyeboq. Maryam nine perlu nyeboq. Mimbar kene tempuh akhirne gitaq dengan. Ini je dengan meme pine. Mihrab leq masjid dengan meme pine, ndeqne dengan nine. Nah, di sini kok Maryam di mihrab. Nah, jadi maksud dengan mihrab bukan mihrab masjid. Toq imam no, ndeq. Tapi kamar, kamarnya Maryam. Nah, bahasante lanjong, lanjon, langgon. Lanjong pada biru biasanya makan. Lanjong, ah. Lanjong toq atas. Atas, kamarne atas gitu. Nah, piang yang atas kendak ne molah dengan ganggu. Akhirne khusus ye doang daraq dengan gin ganggu ngono ngoneka. Kurang-kurang pentingne ne kawet taek. Jadi aman dia. Angkaq mesaqne Zakaria taek ketu. Sulun ye tame-tame leq kamar juang makan, sung makanan wah araq tono. Maka ye beketuan, mbe lekan ini? Maryam menjawab, "Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kelebihan, karamat bagi Maryam. Dan wah araq makanan itu. Ye kene ne mihrab ini. Ndeq ke mihrab masjid ndeq. Nah, itu dia. Mihrab untuk Maryam, masa masjid. Jelas itu? Oke, kita tahu. Ite leq solatte ngenang ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ne jaoq. Ne jaoq ke langan siq langan nine, siq dengan Yahudi, siq dengan Nasoro, kate dalam solat, laguq pegaweante ie kanyan, sehingge leq taoqte beribadah, taoqte nyembah Allah, tono, toq Kristen no, Yahud no. Apalagi di luar masjid. Kenapa? Di tuah ngetuanang, si mbe no aran Kristen, si mbe no aran Yahud, pegaweanne si ngumbe engkuna, pegawean Kristen si ngumbe engkuna. Apalagi ke pegawean Kristen tejauq, tetaoq, pegawean Yahud tetaoq, pegawean Nabi ni tuah nauaq. Padahal ie jari ikutante, ie jari teladante. Ngumbe engkun Nabi solat, ndeq tetaoq ie. Karena apa? Karena ndeq tuah ngetuanang ie. Benggaqne apal dait benda laluan dengan sopoq guru. Usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin. Ino doang apalang. Ngumbe engkun Nabi, ndeq uwah ngetuanang. Gurune wah bepadaq endah. Murid beketuan ndeq, guru bepadaq ndeq. Akhirne guru bareng murid pade ndeq naoq pepe. Masalah mihrab. Lalu udah bicara masalah mihrab, kami miaq masjid. Jari laeq pengajian ta mun tiang hilap, yang dinamakan mihrab itu ada sekedar bahwa kalau sujud kepalanya hilang imam no. Badannya kelihatan semua. Kalau keadaan waktu sujud, ya, si imam di dalam di mihrab itu, bahwa hilang badannya setengah. Masuk kepalanya di tempat mihrab itu. Dan sekarang pengajian kita sekarang kali ini saya dengar, yang dibuat mihrab itu ada tiang. Tiang menjadi tanda bahwa tempat imam. Jadi mana yang lebih benar ini cara kita sebelum kami ini menjadikan masjid-masjid kita sedang dikerjakan. Mihrab yang mana kita pakai? Itu penjelasan ini kan. Ya, sebenarnya ndeq naraq mihrabna Nabi ente. Ndeq naraq mihrabna, masjid Nabi ente ndeq naraq mihrabna. Leq zaman Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ndeq naraq mihrabna. Cuma Nabi noloq tiang sebagai tanda kiblat. Tiang leq deket tanda kiblat. Ndiq neloang leq tembok no ndiq, tiang tanda kiblat. Ulama, araq ulama muni, mun saq-saq miaq, apa, lubang di tembok, buatlah lubang di tembok sekedar tanda kiblat. Ngene, ulama kepen ongkatne. Lubang sekedar tanda kiblat. Lubang itu sekedar otak lah itu. Otak tame tu nonggakna. Ling ulama ino je. Nah, ino pun mun darurat. Meneluiq dengan keliru ni tok bisalah kiblatne kena-kena ndaraq tanda. Kalau darurat, bisa buat itu lubang sekedar tanda kiblat, kata ulama. Nabi je ndiq naraq loang papa. Tiang tono butengang. Nah, itu masalah. Jadi tiangnya tiang kita buat aja bukan mihrab. Maksudnya dulu ndeq naraq kawinnya tiang bisa tiang-tiang tanda doang. Kiblat. Nah, itu dia. Pilar kah? Tanda kiblat. Jadi, ndeq naraq lubang-lubang dada. Jadi, salah ita dengan endah be potongan no. Mau di pada mimbar, dong dengan datang lekat jauh, pergi kiblat isi kena datang lalu sudah sembahyang lalu kena. Sebenarnya mun araq mimbar, ya wah tanda kiblat mimbar itu. Itu tanda kiblat mimbar itu. Cukup wah mimbar sebagai tanda kiblat. Miaq sumare mimbar Nabi ente wah tu. Mimbar Nabi ente kayu, lekan daun kurma, telu undakne. Jauhnya dari pagar atau tembok, kira-kira bu bembeq lewat. Nah, itu dia. Ono wis itu. Bino wah tanda kiblat sekaligus itu. Jadi, naraq betul-betul ngene, naraq mimbar kayu, ya. Undak. Telu anu. Telu undak. Nah, itu dah. Ino wah sekaligus tanda mimbar, tanda kiblat. Jelas? Insyaallah. Nah, terus kita baca Al-Quran. Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam. Isa aneh ciptaan Isa, merangkun anehne Adam, ciptaan Adam. Aneh, ya. Isa ndaraq amene. Aneh Isa ini. Ndaraq amene. Adam endah aneh. Ndaraq amene, ndaraq inene. Mbe leqan miaq ye Adam, khalaqahu min turab. Leqan tanaq tepiaq Adam. Tsumma qala lahu kun fayakun. Allah nane jari, jari wah ya. Jari Adam, jari wah Adam. Jari Isa, jari wah Isa. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengke dengan tasawuf ini, araq ye ulama nengena maraq Allah. Sok nang-nang kun, jari wah ngena. No. Menengano ya keyakinante, setemaran ulama te syirik kita. Engka dengan si betasawuf ni syirik kanyan. Yang pun dia milih nafsirang Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dia milih nafsirang ya. Malahan baca wah ndeq tulak nau artina. Mun tetau artina, ite nyembah makna arane no ngena. Ke. Coba abe, ite nyembah makna ngena no. Mun tetau arti bacaan no, ite nyembah makna ngena. Wah, kita dengar mana ini? No. Ndeq temiaq-miaq. Selapuq no apa dengar ini? Mun tetau arti bacaan te berarti te nyembah makna ngena. Coba, bekelekan ngembun. Kance solah ini munajat ngendele kelai. Ngeraos bareng Allah. Dengan ite mun tengeraos bareng batur, te tau tekenan tengeraos. Ini ngeraos bareng Allah jadi tau kena. Apa karane? La ilaha illallah. Yang pute saut dia. Ite je saut ya. Mun de mele nyute de saut ite dah. Mun de mele, de terpaksa ite. Ite lueq de mesti kangen ini. Mele doang ngantong anga. Tijak tebak Quran do, Quran ni ngorayang. Karena ini Quran no medaq-medaq nyebut syirik ini, ini ndak menang lalu. Medaq-medaq nyebut syirik dong Quran ini, ke ngorayang Quran ini. Ndeq demen cara nyebut syirik, apalagi ite gen nyebut syirik. Mendeq ni sili. Quran nyebut syirik, sili ya. Quran ni ngorayang. La haula wala quwwata illa billah. Ndak kalau masih maraq ndeq ni Islam. Ndak ilan. La haula wala quwwata illa billah. Al-haqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Kebenaran itu dari Tuhanmu, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun te memang mite kebenaran, mati nyedu. Apa ja ajaran Allah terima, mun te mele mite kebenaran. Jago dengan nengke, guru-guru nengke, ndeq ne mite kebenaran, ye mite kemenangan. Sok ne menang. Aduh, kebenaran lu jojo. Penting te menang, no jipet. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilm. Masih doang hajjaka fihi. Tentang Isa. Tentang Isa ini masih doang. Ambe Yahud ini, iya lengekah. Isa paran anak zina. La ilaha illallah. Parane Isa ni anak zina. Gara-gara ndaraq bapaqne no. Anak zina ngene. Jadi Yahud bareng anu ini, Kristen ni ya bertentangan jauh sekali. Ne jauh kanan, ne jauh kiri. Kristen sangat membesarkan Isa sampai disembah Isa itu. Ndak dianggap makhluk Allah Isa ini, dianggap malahan anak Allah. Dianggap Allah, makanya disembah Isa oleh Kristen. Sebaliknya dengan Yahud sangat menghinakan. Isa ini je anak zina kena. Bapa lagi nyembah ya. Dia manusia normal ini kena. Dia berdua sama apa kan? Anak zina ini kena. Nah, jauh. Jauh gati. La ilaha illallah. Nah, terus, amun ndeqne selesai masalah ini, mengenai be, وقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Mun ndeqne selesai, ndeqne sampai, ya, ndeqne putus ite raos santai masalah ini. Benengene bekata mubahalah. Apa aran mubahalah? Bete pada ngendeng leq Allah supaya yang salah dari kita ini dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal mubahalah. Tebareng-bareng berdoa. Tepada tenyak anak-anak te. Tepada tenyak seninaq te. Jari, ite bareng anak te, bareng seninaq te, temubahalah. Yang salah itu dilaknat oleh Allah. Ite dan anak te dan seninaq te dilaknat oleh Allah mun salah. Siapa yang salah dari kita ini? Nah, tengendeng leq Allah supaya dilaknat oleh Allah. Ite bareng seninaq te, bareng anak te. Aran mubahalah. Tebareng-bareng berdoa ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si salah, nah laknat siq Allah. No aran mubahalah. Laguq dengan ite jaq ngadu ayat ini, apa mungkin ngadu ya? Anak te, anak de, seninaq te, seninaq de. Dia kadune ngombe ni Haji dua ini. Kadune ngombe ni. Ha. Ngombe jadi ngalih dah. Nisa'ana wa nisa'akum ini. Ha. Ha. Alah, elah. La ilaha illallah. Seninaqku, seninaq meq. Kan dengan komunis cerita. Ini angka ini ayat mubahalah arane. Betenyak mubahalah. Te bareng-bareng ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Allah ngelaknat yang salah dari kita ini. Keselapuq te ini maraq ndeq tekena doang. Padahal pertentangan pendapat te bejelas sekeq kena lain salah. Bangka te bareng-bareng berdoa yang salah dilaknat oleh Allah dengan obeh. Allah lebih mengetahui siapa yang benar, siapa yang salah. Ngono ini ayat ini tidak masalah seninaqku, seninaq meq ndeq. La ilaha illallah. Ndaq ke. Ndaq te ini Quran, ndaq te mele-melen te muni, te baca tafsir araq. Tafsir ini araq lueq kitab tafsir. Mun te mele-mele lahang diq te sekediq doang, buka Quran no ya araq. Ini di surat Al-Imran. Ayat nomor 61. Nah, coba pada ulangin ya. Leq surat Al-Imran ayat 61. Yakinang ini. Petang diri, buka tafsir no, kendak tetafsirang Quran semele-melen te. Ite temiaq Quran no pekedekan, ndaq ke. Kan ite beriman siq Quran, ndaq ke jari. Paran Quran ngorayang, paran Quran ya. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Nah, terus Quran melanjutkan, "Inna hadza lahuwal qasasul haq." Ini kisah yang benar. Nah, bendaq ke paran Quran ini paling-paling isin Quran dongeng, ngene. Dongeng, ngene. Ite kuat ite denger dongeng lo cupak. Apa lo godek-godek sinalet lolon punti le, lolon bagi nu. Bebuaq ngene puntine pada talet le lolon bagi. Putune talet. Nah, dok tau te ya padahal ni anak kena dongeng, nah, dok demen ni te dongeng si papuq te. Demen ni te tau te dari nungkulang ini. Bebuaq ada guna poton punti te talet le lolon bagi. Ini bebuaq ngene. Tau te nungkulang dagu demen ni te dongeng si papuq te kan. Quran no nene marino. Nene mare lo godek-godek kan. Al-qasasul haq. Inna hadza lahuwal qasasul haq. Kisah yang benar. Itu tu. Godek-godek ni jenis tetu ni. Ndaq ke paran Quran paling-paling dongeng. La ilaha illallah. Menjatuhkan dengan Islam, si tetu-tetu Islam menjunjung Quran ini. Te ngeraos mare ini te menjatuhkan Quran aranne. Ndeqne sifat dengan Islam. Mun mula tetu Islam, junjung Quran ini. Puji, yakin anda menang si dengan. Cukup dengan Kristen ini yang jatuhang Quran kanyan. Dengan Kristen, dengan Yahud, enggak ne begawe ne. Ndaq ni te dengan Islam malik jatuhang Quran. Besi ke ngembun ne. Ngan Yahud menjatuhkan Quran, ngan Kristen menjatuhkan Quran. Mula dengan Islam ngembun Quran, membela Quran, menjunjung Quran. Jadi dengan Islam sendiri menjatuhkan Quran juga. Besi ke ngembun ne. Bengkak ni te ke jamaah sunnah ini mudah-mudahan. Nah, te sabar kah? Kaji te beriman siq Al-Quran, te junjung Al-Quran. Inna hadza lahuwal qasasul haq. Tetu lueq dongeng leq Quran ini. Dang dongeng no bahasa apa ini? Qasas bahasa Arab qissah. Jamaknya atau qasas ya, apa, bukan jamak ya. Qasasul haq. Ya, qissah lah bahasa ante, qissah ya. Qissah. Cerita yang benar. Cerita-cerita yang benar. Cerita Ismail tesembelih siq Ibrahim itu benar. Ceritan Adam tepiaq lekan tanaq itu benar. Isa tepiaq tanpa bapaq itu benar. Selapuqne ye kenaq doang. Ye tetu ndeq de tepiaq-piaq. Maraq dongang-dongang siq piaq ni siq bau baluq to no. Piaq-piaqan no jaq. Ini jaq, ye memang benar, ye mule tetu. Siq leq Quran ni. Allah lekan ini jaq. Taoqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala asal usul qissah ini. Selapuqne ceritan Nabi Yusuf dengan Zulaikha, ye kenaq, ye benar itu, hak itu. Ahlil Kahfi, ye hak itu. Ya. Kisah siq araq leq Al-Quran.